Shalom, horas maido saluhutna. Songon hatorangan di turupuk, ima dibuatan Sian Markus bidu 4 ayat 25 tahatu 41. Songo pangaripuna ni jami tal buatani. Tuk Jesus palua hokko. Parjulu, sian ragam ni hagogotan. Aduahon, ay di palua doho sian ragam ni parmaraan. Patuluhon, say porsia maho di Tuhan Yesus. Di pardalanan ni ngulu ni jolma, ragam doa kana masa narutu bagasan nguluna. Hasusaan, hapariron, tangucunan, rasni ruha, arsak dohot akalana asing na maragam tahe. Olo si pata jujut tabi jemul hulsuat doha madok, tahe Tuhan, naso perduli dohon wain tuau, buasa pula ikon masa songono dingoluku. Buasa Tuhan, buasa ikon wajib, utau na hajib, buasa ikon utau songono dingoluku, dohot akalana asing. Macam matahi akahata patuha tutuhani mulu pada saat kita berada di titik terendah ningoluta. Keputusasaan, jujur tubuh dihalak masuk porsia. Saya diri puro uhum dia pehu debata mulu jumpa di hagugutan. Habis asitong madao. Alani, haporsiao natang ikut dotahan puji. Perjul na kaisian ragam ni hagugutan. Di luas debata masa akah hagugutan dingoluta. Songo ditupuk jami tahun. Namudum Jesus dinaru alugu do galup bangareng mangaguna sida sa luhutna. Alai sinokon ni biar ni rohani akasisiani na mereng na masai sahira nasu adung be harapan na sida lamang ngulu. Di padalan ni ngulu ni julma, jujur doro ujian manang galup bang ni ngulu manusa ngulutta. Sipata olo doro yang lonong hita sipata tu bagasan galup bang. Jujur do galup bangi, galup bang parnguluangi, maban hita gabi merasa putus asa. Sahira so adung bipakirimuk di nguluon. Alai somoni pesi taunota doho ragam ni akana masa di ngulutta. Unang magabi sumurut hapor siyotai tutuhatai. Alai ikon marpos ni roha ruhita di ibana. Bawasana na tuk duhuaso ni Tuhani palua kita. Ido bidatta sian akka halak na soporsia di Tuhan Yesus. Ay narabdo kita doho Tuhani disalukutna pardalanan ni ngulutta. Molo tumpe parena paru kilo munuain. Haci parnyapammu. Lu jadi pardalanan ni ngulu dot akalan na asing. Dan naso perduli di bata di hita. Seolah-olah mulum di bata di pardalanan galubang ni ngulutta. Sudah na ta'alani mururap jala marhapusa kita tutuhani di regan si Taurota. Lamtang mahaposyotai ina mga dupi ahap inaneng masa di nguluttaon. Paduahon ay di palua dohosian paramaraan. Habiaran mananggang guni roha mangadupi galubang ni parunguluon sa sitong na umagubaran na so adong pos ni rohat tatuduhani. Bawasana iba na tuk paluahok kita manang bentuk ni hurang haposyot tutuhani krego kita tutuhani. Alay, itupukon, diajari to kita makita itupukon. Asa unang magiar kita jala unang sumul haposyota laho makaporsya iba na diragam ni galubang ni ngulutta. Haru alugo buhay menak doho tuduk tu otoritas ni Jesus. Apalagi magalupang ni ngulutta. Dan adong amanginang naso terpatu pa debata. Dan adong persoalan naso buhay terselesaikan mulurapun debata. Selalu do pasti adong jalan keluar mulurapun kita doho debata. Asal mahita ulo merpos ni rohat tu ibana. Di palua do kita sian ragam na masa di ngulutta. Patuluhon. Alani saya porsia mau Tuhan Yesus. Baru dope digicen turpuko Tuhan Yesus marupama tua kasisiani. Tudus do pangalahu ni harajau ni debata sohu panabur. Nama nabur naso binoto ni panaburi par tubuh ni boni. Dohot harajau ni debata di patudus tubatu ni si arum. Jala batu ni boni imahata ni debata. Na tubuh naso pamotoan ni parhauma. Jala marbuhutano sahatu namara parbue. Lapatanna, adong to proses pertumbuhan na tinimbulkan ni boni ini gak bisa ada perubahan bentuk gabi kehidupan baru. So batu ni si arum na mekmet, alay buhay do manubuhan sada hau na tipus yan ikorata di ladang. Gadi songgok tidak marasa dikichan na marlapatan proses na tinimbulkan ni boni ini gabi berdampak sahatu tidak na marasa dikichan na gabi marlapatan hawi. Maruhat mahatan di bara di kita. Jada tubuh di basar rohatta galup asa gabi jol manapan kita
mulu masa piragam ni galubang ni ngulu naroto hita. Jol mana marurat jala marparbue pasti dupatari dakoron ng ngulu na marlapatan gabi contoh telada dihapor siyaw di nguduna si ganupari. Alani, hot mahita dihapor siyaw ni. Di urubitot dini debatado hita dinalaw bertumbuh si ganupari marhiti-hiti ragam niya kagalubang. Naho terus bertumbuh sahatu na marparbuihon parbuina. Tot di porbadia si ganupari manginda di bagasa kita marhiti barita nauli. Atani debata na manuaton hapor siyaw di hita dinalaw marinda Tuhan Yesus Kristus si palua. Na tupaluaw kita siyan ragam ni galubang ni gulupta ganup marsada-sada. Di parbuhoy debata mahita dinalaw mga lupi ragam ni galubang ni gulupta be gari si parhapor siyaw natahan uji mahita sa lukut na. Hata ni debata tersurat Yakobus 1:12 madosongon, berbahagialah orang yang bertahan dalam pencobaan, sebab apabila ia sudah tahan uji, ia akan menerima mahkota kehidupan yang dijanjikan Allah kepada barang siapa yang mengasihi dia. Yakobus 1:12. Awas mada saluhutna Tuhan Yesus Kristus Raja ni Huria Ima masuk-masuk kita saluhutna. Amen soli Deo Gloria. Awas.